Izikhukhula ezishiye umonakalo. Usapho lwakwaPhamla luzilele intombi yalo eneminyaka eli-18 nethe yarhaxwa ngamanzi ngethuba izama ukuzihlangula. Umntana lokuba ebelindele ii-results zakhe zika-grade 12. So umntu noko unaso isitixo sostata angathi abenebanga leshumi. Ziba khona izinto ebezawundizama noba ebengazofumana kwiindawo eziphezulu. Ke ngoku wandishiya umntanam. Urhulumente uzama amacebo okuncedisa amaxhoba ezizikhukhula. We are clear as a Department of Social Development, this is not sustainable for our people, and especially because people have to prepare for the children to go back to school. So what we provide as SASA, what we call the SRD, in terms of the uniforms for those who lost uniforms, and then working together with the Home Affairs for the IDs and all, because they need to get their grants. And then also it's about working together with other relevant departments so that we are coordinated in our push. But for me, it's the long term that is important. Abasemagunyeni kwiphondo baceba ukuchaza iMpuma Koloni njengendawo yentlekele. Ukuzokuthi ga ngoku basibhozo abantu abasweleke kwezi zikhukhula. Ndingulubabalo Tata. Kwiindaba ze-SABC, ndiseMonti.